Bismillahir Rahmanir Rahim. E Arakan Kaladay Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin, baf bái ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli re. Yar baade yián tokkán Borma zubanor hóbor, ziyánor maze Mog bagi dattoiya Kainsukor hudu dehóra. Yar nisottu legedde, e party hoódde Mog bagi party. Mog bagi ókkole insaniyotor hélaf zulum goijjé dé, duniyar kanunor hélaf zulum goijjé dé, Rohingya 2500 ttún aró beci asé, en hoiyóre hoiyé, gaunzimor maze yián likké. Yar nisottu legedde MDN hoódde íba uggúa media. Tarík óilde Septemboror 6 tarík, 2025, aijja tarík eriya. Nisottu legedde Arkanor Butidongor elakar adde Maundor elakar maze 2025-or Me mac foijjonto hátiyar dóijje dé party Mog bagi hoódde hítara duniyar kanunor hélaf zulum goijjé dé Rohingyare, mani 2500 ttún aró beci, thík ei ni na mani duk faiyé dé, duk diyé dé. 2000 ttún aró, 2500 ttún aró beci asé, en hoiyóre Arakan Rohingya Amyotha Council, ARNC hoódde híbar ukata U Nesa Luin hoódde híbaye hoiyé en hoódde. In Nesa Luin likké dé hóbor yián. Hotá buijjó né? Tóile nisottu aró lekédde hondilla, e Mog bagi hoódde ítara Butidongor elakar Tangchong Kuang hoódde fara yián adde Butidongor elakar Temichong, Temichong hoódde Hawar bilor fari ba farai zai, Naikkandongor dhala hoódde, Naikkandongor farattu bazaiya doinda hoto asé de Temichong yián. Moromor maze yar age ziín Rohingya ókkole mari felail Mog bagi ókkole, ínor hotá hoódde. Naikkandongor de Temichongor maze ziyán morom asé, yiánor maze Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore genocide goijjé de, añí hóboror maze hoilam, e hé Temichong yiánor hotá hoódde. Butidongor elaka Tangchong Kuang hoódde Hoiyasuri adde Temichong adde Maundor elakar dase Nabdujjar hañsar maze. Buijjó né? Asúlai piúnlai zin manúicore dase mari felaiyé, genocide goijjé. Buijjó né? Mog bagi ókkole. Buijjó né? Hín dase Mog bagi ókkole dase mettiya zulum goijjé dé ar beca beci dóri niye goi dé asé. Buijjó né? En hoiyóre likké dé. Mog bagi ókkole Rohingyare genocide goijjé ar beca beci dóri niye goi dé asé en hoódde. Elaka hoi din uttiya. Yián nisottu legedde Mog bagi e party hoódde ítara Butidong Maundo, buijjó né? Butidong adde Maundore ze tarikor maze ítara kobza gorer, e tarikor maze, e tarikor lóti aijja foijjonto insaniyotor hélaf, duniyar kanunor hélaf ítara zulum goijjé dé beca beci asé. Dhoilla dhoilla zulum ókkol goijjé dé endilla asé en hoódde. Buijjó né? Goto giyói de bosórot cúru goríyore Me mac foijjonto, buijjó né, Me mac fura foijjonto, Butidongor elaka Tangchong Kuang hoódde yián adde, u hoódde Temichong hoódde fara Temichong hali. Buijjó né, yián adde Maundor doriyar hañsar, Maundor hári doriyar Nabdujjar hañsar maze Rohingya ókkolore dase genocide goijjé dé endilla ar mottiyab dóri niye goi, insaniyotor hélaf zulum goijjé, duniyar kaida kanunor hélaf zulum goijjé, ar Rohingyare dase mani insani, insan Rohingyar nosolore furai felaibálla buli kucíc goijjé, tar mani genocide goijjé dé yián, Nesa Luin dase hoódde. Buijjó né? Ar manúicore dase duk diyé, ebbere homor maze hoódde 2500 foijjonto manúic asé. Adot edun foijjonto, ebbe hom dorozar maze edun foijjonto, mani, manúic duk diyé dé, moijjé dé inor hotá no hoór. Mani duk faiyé dé, duk diyé dé manúic 2500 foijjonto asé, mani, gona moijjé, adot foijjonto, edun foijjonto asé buliyóre Nesa Luin hoiyé en hoódde. Buijjó né? Tóile mamala híinolla buliyóre, sunzeng gorí saiyóre, Mog bagi e partyr Bosu Tumiya Nai hoódde, íte adde, ítar nisottu asé dé, Doctor Yutu Ong hoódde, íte adde, ítarare power in tok gorélla buliyóre, Myanmar Rohingya atin UK r zibá broker president asé, Kutong King e dase, Argentina court or maze dase, ítaralla buliyóre, moddima mamala kúille buliyóre elan goijjé goto hailla, en hoódde. Meniga mani goto hailla, onoré torjoma gorí dilam de yián eriya. Mog bagi Tun Myat Naing adde ítar nisottú asé dé, Dhoktor Nyo Tun Ong hoódde ítar nisottú asé dé, ziíne Ruáingaré de asé jenosaid goríbolla bóli ejazot diyé. Iínolla bóliyore gurúfor president Mistar Tun Kinge Argentina kuthor maze de asé goto hailla moddima goijjé bóliyore elan nelaiyóre hoiyé, en hoódde, en hoódde, Runi Salunge hoódde abbar, buijjó né? Te aró nisottú lamba gorí leikké, añí eddúr lamba no zai, mor báiyain. Tóile Mog bagi ókkole de asé hotá híinoré inkar gorér. Inkar goillé yó iín suk dehá gobá. Suk dehá gobá asé dé, ítarar zoriya sobut Ruáingare de asé naforot goríyore, zat forot gorí, dórmo forot gorí, ítara añárar loi de asé dórmo no bone, zat no bone, en hoiyóre dilor maze hásorot ókkol rakíyore héndilla tará moksód rakíyore de asé ítara Ruáingare jenosaid gorédde. Yar age 2017 maze yó military head attú e Mog íne bol diyóre Ruáingare de asé beca beci jenosaid goijjé. Military fúañti yó e Mog íne yar age sáñt diyé de asé en hoódde, buijjó né? Tóile 2017 maze yó, buijjó né, endilla deikké dé manúic ókkol, buijjó né, zulum goijjé dé híinoré deikké dé manúic ókkol, buijjó né, asé. Yar baade, toi ítara bekkún Mog bagi ókkol loiyóre bóle sunsan gorí saibólla bóliyore midiyar torfóttu Mog bagire Kainsukáre telifón maijjé, ítara honókkan juab no de en hoór, inor mutaalek honókkan juab no de en hoór. Hotá buijjó né? Toi yar age yó Min Aung Hlaing óite loiyóre de asé 25 zon hoór eçé. 25 zon, Min Aung Hlaing óite loi 25 zon, February 14 tarikor maze ítaralla Argentina kuthottu de asé power intok goijjé. Yar age yó 25 zon, Min Aung Hlaing óite 25 zon, 25 zonolla Argentina kuthottu power intok goijjé de asé, en hoór eçé bútore Daw Aung San Suu Kyi yó asé, ar de asé Tamada Hong U Htin Kyaw yó asé en hoór. Eçé kissú maincé hoódde NUG hawai hukumote nesa, ya, U Tun Kingore hoiyé, Aung San Suu Kyi de asé, military fúañti Ruáingare jenosaid goijjé héçe nái, íbarlla kes goijjé de yían lamai félo, en hoilé yó no lama. Añí yar age yó hoilam, endilla lamai no fare. Buijjó né? Aung San Suu Kyir hukumot accíl, Aung San Suu Kyi ye Ruáingare jenosaid goríbolla Min Aung Hlaingore ejazot diyé dé tolla, Aung San Suu Kyir order loiyóre Min Aung Hlaing e de asé Ruáingare jenosaid goijjé dé yían duniyar muntu kiliyar. 1000 no ógoi, eçé ek nomboror asami ódde Aung San Suu Kyi. Kiyólla íbar hukumotor maze goijjé dé tolla. Buijjó né? Íbare honódino kes yíanottú fe gorí no zaibó. Yían eçé likí diba. Tará duní zon, 25 zonor bútore power intok goijjé dé, eçé ítara yó asé, ítara yó asami. Jenosaidor en hoódde. Maungdaw, e hóbor yían óiye dé, Maungdaw Daily News ottu publish goijjé dé, hotá buijjó né? Toi kule kale hotá hoilé añí goto hailla hoilam, goto hailla gurúfor president Mistar Tun King sábe de asé, íbaye Argentina kuthor maze Mog bagi Tun Myat Naing óite loiyóre de asé, zedún Thaidang gom ókkol asé ítaralla bóliyore, power intok goráibolla bóliyore, Argentina kuthor maze kes goijjé, thaunsu goijjé. Te hotá yíanoré de asé aijja Nesa Lunge aró motto híbar boyanor maze likí diyére giyattu, Maungdaw Daily News or hawala loiyóre, hás gorí Budirongor elakar maze ziín Hoiyasurir maze Ruáingga ókkolore zulum goijjé, haitté maijjé, yar baade Temmi Cong hoóde Naikkandongor dointu Temmi Cong hoóde, Naikkandongor maze, Morongor maze, Temmi Congor maze asé, zedún Ruáingga ókkolore mari félaiye, hín gobá e sakki ye suk dehá gobá loiyóre hoi diya. Yar baade Maungdawr elakar maze, doriyar hañsat, Nabdoijjar hañsar maze, Ruáingga ókkolore de asé deikké drone loiyóre Mog bagi ókkole hodún Ruáinggar gura fuain, beçiyain, maiyafuain, bura, komzur, ei Mog bagi ókkole mari félaiye. Tóile iín bekkúnore de asé duniyar muntu tuli dóijje dé, hás gorí Argentina kuthor maze de asé, ítarare asamire asami thorai. Zendilla Min Aung Hlaing olla power intok goijjé, endilla tok goríbolla Mog bagi ókkole yó yían aros goijjé dé. Tóile yían añár buzá mozin tará bála goijjé. Bála goijjé en hoóir. Eçé kissú Ruáingga ókkole hotá iínoré buzí aní no fari, nize buzíya kuwalaiyóre, íbaye yían torjoma gala goijjé Abu Majid en hoiyóre Abu Majidor fisé lagi galali gorá cúru diyé. Toi héndilla no goijjó mor báiyain. Iín, añí yó ARSAre support gorí dé eçé bútottu. ARSA bóli no. Zedún Ruáinggar hátiyar dóijje dé party asé, ítara zodi Arkanot zaiyóre zodi Ruáinggar hókolla bóliyóre zaiyóre zodi ítara lorédde óile, añí ítarar fúañti así. Buzón né? Tóile ziyán moidanor hítara gorí no faribó ham yián. Moidanor hítara hátta Hamas Ataullah sáb uddá ham yián gorí no fare. Siyasotor paáñçor maze ziín duniyar lói lobi gorér, ítara be gorí fare de yián. Hone ziín Rohingyar murubbi ókkol asé, iín ítara gorér de yián Rohingyalla ekkán beci dhoóñr niyamot buzó. Tuñí ítarare yiánor maze bura bála hoói no faribá. Ziyán hóraf gorér yián hóraf, añí nize hoóir yián hóraf gorér hoóir. Ekkán lá dei no fari de bana. Rohingyar murubbi ókkolore ekkán hotá dei no fari de añára. Añí nize dei no fari de yián lá ki zano né? Hókkor jomator ítara dei no fare. Dei no fare de no fare, hókkor jomator ítara maribálla kucíc goré. Toba boro dure kucíc goré de yián lá dei no fari de. Yián lá añí nize dei no fari. Lekin ar ki ziín goré ítara, yián bekkún sóiyi, ziín Hafez Ataullah gorí no faribó, ARSA gorí no faribó, duniyar lói lobi gorí ore eso. Yar age Min Aung Hlaing ela power entok goráiye do, power entok gorí dórok goi no dórok goi, power entok goijjé to. Dórok goi no dórok goi, dórok no dórok hítarar ektiyar. Lekin hín ela kes goijjé to Rohingyar murubbi ókkol, hotá buzón. Te aijja Mog bagilla yó kes goijjé. Buijjó né? Mog bagi yó dode. Mogor fúañti, ya militarir fúañti sáñt diyó, ítara Mog bagi ókkole Rohingyare jenosaid goijjé militari zomanat. Ehón tara Mog bagi Arkanore kotba gorí fasta dode. Mog bagi ókkole Rohingyare jenosaid gorér hoó hotá yián, hók hotá yián clear gorí duniyar muúntu tuli dóijje de íba honnúa? Abu Ammar Jununi no. Duniyar maze tuli dóijje, duniyar dhoóñr dhoóñr kuthor maze. Hín óilde Rohingyar activist ókkol bái, buijjó né? Añí yiánor maze ítarare salute zanai. Onora zendilla buzí óibo buzúk, yiánor maze ítara, añí yiánor maze házar motto ítara Allah cúkuriya, awwal baade ítara cúkuriya. Mozid Allah ítarar toufik ata gorí douk. Ziyán ARSA gorí no fare, Abu Ammar Jununi gorí no fare, yián ítara gorér de yián fura koumolla faida. Dórok goi no dórok goi, power entok goráibo, dómki di de yián beci. Mog ókkole dhoraibó, zalem ókkole zulum goitte dhoraibó. Há, Rohingyar bútore yó bak ókkol asé, en hoiyóre hotá buijjó né? Edda hoto moidanor maze asé, ar edda hoto duniyar lói lobi gorér de asé. Rohingya hom no, ita tuáñra hom, komzur buzór de, Rohingya komzur no. Inor zoriya hín yián sobut goré de, ó bekuf ókkol, ziíne galali gorór añáre, buijjó né? Añí Rohingyar murubbi ókkole bana sirif ARSA re dei no fari de, yián Allah ítarare añí dei no fari de, bura bála hoói de, buijjó né? Lekin ar gín ziín tara gorér, wallahi lazim, ín Rohingyar honó hókkor jomate gorí no fare. Ín tara be goli fare, duniyar lobi gorí fare de, buijjó né? Te yián añára onora bekkúnottú buzá foribó. Yián en no. Nesa Lungor hóbor kiyólla ibá buzái der, yián gom kiyólla hoór. Thongingor hóbor kiyólla ibá buzái der, gom kiyólla hoór, Abu Maitore galali goró. Hín no, yián insaniyot no. Insaniyot no, musolmanor hotá dure, yián insaniyot uddá no. Gom gorí buzó goi, tuñí Rohingya óiye dóile, hotá gom gorí buzí baade hone ki ham goré, ar hone ki ham goríbar fare de layek. Hín buzé, ze buzé, ze siyasotore buzé, híte honodino kiccú no hoibó. Hín hodina háilla gor ókkol asó, buzí ya kuwala ere asé, ere YouTube channel ma ere asé, hókkor jomator dhek mari mari ere foicá hamor. Hín bekkún añára hoi fari, honna honna fakka gorí zani. Tuáñra ar hodún biyadob ókkolore uskai diyóre zin galali gorá bor. Hín honodino maf no diyum. Hín ere kessú no goille duniyar uore. Yaumul kiyama, incállah, biiznillah, hísab hín asé. Tuñí musolman, añí musolman. Hín honodino zani fariba. Geñi sai dóri felaibo. Hínor hók añí yián tuli diyum de. Yaumul kiyama, Allar muúntu loiyum de hínor hók. Hotá buijjó? Añí tuáñrare hínor bodol gal no diyum. Lekin yar baade Allah tuáñrare hedayet